Buenas tardes. Ligia se explayó muy bien, casi dijo todo. Eh, sí, los elementales conviven con nosotros desde todos los tiempos. Y ellos nos ayudan si nosotros los invocamos. Seguramente que se presentarán. Nosotros no lo veremos, pero ellos hacen una especie de pirámide protectora sobre nosotros. Si tratamos de los elementales aire, si tratamos de los elementales aire, bueno, sabemos que nosotros necesitamos el oxígeno, tomamos también, ellos también están fuera de nuestra aura. El aire, los elementales aire son muy sutiles. Viven en los jardines, tienen sus casas hechas en piedras de cuarzo, flores. Se caracterizan a veces por tener alas. Dicen que el colibrí tiene una vibración similar que podemos ver la vibración en un colibrí. Es muy sutil. Eh, bueno, y los elementales de la tierra viven en parte subterránea, trabajan mucho para darle el equilibrio al planeta. Viven en ciudades de cuarzo también, son un mundo cerrado para los humanos en este momento, porque en una época ellos se podían contactar con los humanos, pero después pasaron tantas cosas, contaminaciones, y se portaron mal los humanos, y ellos cerraron la entrada. Antiguamente sacaban hasta piedras de abajo de la tierra. Igualmente lo podemos invocar en meditaciones, con inciensos, para que vengan a ayudarnos en caso de cataclismos. Hacemos meditaciones y les pedimos a ellos que nos ayuden, que se calmen, le pedimos perdón también. Ellos nos limpian, nos cuidan la tierra y especialmente se comunican con las plantas y los cristales, son comunicadores, y los elementales del fuego tienen una energía hermosa y son transmutadores. Ellos transmutan nuestras energías y eh, están especialmente, tienen una fuerza muy grandiosa y acaban con lo negativo. Se los valora mucho en Mesoamérica y se llaman salamandras, ¿no? Y, y es todo como lo dijo Ligia, tal cual. Sí, están desde todos los tiempos y están muy desilusionados con nosotros y tienen miedo ellos a nosotros, nos tienen aprensión porque somos destructivos. Muchos no lo vieron, no los ven, porque ellos se hacen presentes solamente en ciertos momentos, pero sí podemos decir que existen porque nosotros vivimos, nuestra vida se rige por los 4 elementos. El quinto elemento sería el éter, ¿no? La parte eléctrica. El director de los elementales son los devas. Y la verdad que es un tema muy hermoso y es muy amplio para poderlo estudiar. Eh, Antiguamente los egipcios los usaban en cábalas, utilizaban los elementales para, cuando tenían un proyecto, lo utilizaban en cábalas. Comenzaban con el fuego, que es la fuerza más fuerte, ¿no? Es el que tiene más energía. Cuando tenían una idea, un poder, algo para hacer, y consultaban, ellos los invocaban. Entonces, expresaban su pensamiento, su sentir,
Y luego llegaban a la parte emocional, donde tenían que poner toda su emoción y todos sus sentires, lo representaban con la copa. Y luego el aire, pasaban por el aire. O sea que tenían un proceso, fuego, emocionalidad y el aire. Y luego llegaban a la tierra, que era cuando concretaban. Si había una interferencia entre alguno de las situaciones, de las cuatro situaciones, nunca podían llegar a la meta, al éxito. Que así es una cosa que se trabajó desde todos los tiempos, desde todas las vidas, en todas las culturas y civilizaciones. Y aunque a ustedes les parezca mentira, yo tuve una experiencia yendo a Bariloche, en el bosque petrificado, tomamos unas fotografías. Bueno, nosotros cuando llegamos ahí, fuimos, nos abrazamos a los árboles y estábamos recontentos de estar en ese lugar tan hermoso, tan maravilloso. Estaba la casita de Blanca Nieves y ahí vendían todos enanitos y cosas elementales, hadas. Y nos abrazamos a los árboles. Y sí, estábamos abrazados a los árboles y estuvimos ahí un buen rato. ¿Y qué pasó? Tomamos fotos y nos llevamos una gran sorpresa, porque cuando llegamos a revelar las fotos, vimos luces, luces, y pensábamos que eran filtraciones, pero no, veíamos al patriarca y veíamos un montón de haditas chiquititas, pequeñitas, y también en el pie de los árboles era como que estaban recostados viejitos, como enanitos. Y nosotros no podíamos ver lo que no nos saltaba la mente, la vista de lo que estábamos viendo. Entonces mi hermana, que vive en Bariloche, dice, sí, acá es muy común ver los elementales en los jardines, en las plantas, yo hablo con ellos y cuando las plantas están medio mal, al otro día las veo hermosas. Había un clavel que no había, no había florecido. Eso fue a la noche. Y ella estuvo ahí un rato hablándole al clavel, qué sé yo. Entonces nosotros pensamos, bueno, deja a la tía que haga lo suyo. Y a la mañana cuando nos levantamos era un clavel rojo hermoso, divino, increíble de ver. O sea que sí, yo creo en los elementales porque tuve una experiencia. Y la foto realmente se la mostré a muchas personas y no lo podían creer. Están en las plantas, en los árboles, y lo más lindo fue ver el patriarca. El patriarca era alto, muy alto, y tenía como un tipo de bastón, y bueno, ahora justamente hoy le estuve preguntando a mi esposo, ¿dónde estaba esa foto que la dejamos? Porque ya hace unos años que la tomamos esa foto. Pero claro, ellos están ahí, están en esos lugares, están en los bosques, pero si los invocamos, vienen. Los invocamos necesitamos de ellos, y cuando hay esas tormentas tremendas, esos terremotos, porque ellos también a veces están enojados por nuestro comportamiento, no les respetamos el trabajo que ellos hacen día a día, todo el tiempo. Bueno, ya no voy a agregar nada más, es la primera vez que hablo, estoy nerviosa, no sé ni lo que dije, perdónenme si dije algo que no va, pero le dejo el espacio a gente que está mejor preparada. Y bueno, algún día tenía que ser, ¿no? Los quiero mucho, los amo. Besitos. Gracias, gracias, gracias a todos.